A ie, dyma un ar gyfer helpu symptomau sinuses, neu os ydyn ni'n teimlo'n eitha bunged up, lot o anwyd neu i'r pen, fwy i wneud hefo'r sinuses. Ewch i rywle tawel a defnyddiwch chydig bach o'r adweithiau gwyneb yma i leddfu'r symptomau i chi. Cychwynnwch yn y canol fan hyn a gwasgu am 3 cyn symud i'r nesaf. Gweithio uwchben yr eiliau. Ydych chi'n defnyddio bys canol, neu be bynnag bys. Sy'n fwy o gyfforddus i chi. A wedyn dwi am i chi wneud sweep i glirio y reflex yma. Wedyn chi weithio fel triongl bob ochr i'r trwyn. Fel sy'n y llun. Allanwch chi ffeindio bod pethau'n llacio yn syth. A wedyn pwynt yma i orffen. Fewn am 3. A gwllwng. Gwllwng.